Ebi byona Minister Kahinda yabigambira izoba hantebe enkuru za district ya Shema obuyaba nabugabugana Abeebembezi bona okurugomero katano na gumwe ya district ya Shema n'abakozi ba government abarukuhabura ahankore ya Parish Development Model. Mwenye kuhindura abantu amagara kuruda mutukana muri amadara tukatabuza gushaka abantu bakatsigara hata wasigire bakazuko. Minister wa Government Zebyanga Honorable Rafael Majezi yarabura ba commercial officers hamwe na ba CDOs. CDO otakaya wapandesente kurubiza z'omusako. Izi nsente za government. Izo tuzakuzishashura. Eza sako tubaterire mu 6% yo kutamuze imirimo yanyu. Mwana mwenda nabo kigariyo tugiye kusako abo kutandika tureko twabagera konkazi ya 10 muzerekereza bampezo. Sasa abantu bawe nico basharira kabu torarushagarika ngo abanyura abagenzi gutembera bitumukuru muri fana bakamabagezwanye nyongera kuri sponsor gishaka umwe stariha umwe steiba umwe stambulo. Orokoro maranga gwa Parish Development Model omwihanga kandi ryo muhabuzi wa President Professor Ephraim Kamonto yashaba abantu okuzomuhurira Parish Development Model. Omusoro bashema kubona ka 7.4 billion. Kokesente paya yozirikwiza shema ze central government zizomushema 7.4 billion direct cash transfer bank. Omuhoreji burumurukana gwija kutunga miliyoni 17 okutandika no kwezi kwa munana rero mwaka guru kwija nibija kutunga miliyoni 100 nko muringo gumwe go kurwanisa obworo omubanta baburijo. Sanyoni shaba ngo ba commercial officers nana aba community bagaruka yo involving abacara bakurikira LC1 by identifying enterprises zabo ezize kuforminga bakakamu arengo rwachi gumuruka. Ni shaba abantu bona kugenda kwegesa abantu abakuza kugamba ha Parish Development Model muyihe mu politics mutata mu politics zechikachona tuzukuza ha office ya NRM ninga ya FDC nizamuruka kuyamba abantu.